жер жайылып, топырақ турға болсын. Аумин. Қыздар енді тездетіп жинан керек. Клубты босату керек. Клубта диско жасау жер керек. Айдея, қаладан балалар келді ғой, жасайық. Жезде бұл клубта диско жасайықшы. Естерің дұрыс па? Мынандай жағдайдан кейін қайдағы дискотека? Несі қызық? Тірі адам тіршілігін жасайды ғой. Біле білсеңіз, біз бұл дисконы бір апта бұрын жоспарлап қойғанбыз. Былай болатынын білгенде жоспарлап қойшы. Ертеден айтып қойғанда қоймай жетіп қой бүгін. Ей, болмайды дедім, болды. Болмайды. Ешқандай дискотека. Жезде қаладан балалар келді. Бір пачка темекіңізді апарып береміз. Жатар сая. Кешке дискоға барасың ба? Неме? Кейірі өз жоқ жүрем? Біз аңызда соғып, бір рет қалаға басып, талтандап жүре алмай қалды. Талтандама не ғой? Қазір келеміз. Не бір дене бар ма? Мына өлеңге бере алмайтын мен бар ғой. Не бір дене қыздырып жүру керек еді. Вообще паразник мен. Қайта бір қазық жазбай ба? Е, басқа магазин жоқ па? Құмаш ауылда бір ақ магазин ғой. Вообще барын жоқ па? Жоқ. Жатқан жері жайылып, топырағы торқа болсын. Аумин. Аумин.